Jadi buat pado kak semuo, kito nok sambung hak Isra Mi'raj pulo, kito nah royak male. Male kito royak hak Isra Mi'raj, nah denge caro rekase, nah sapa di Masjid Al-Aqsa di Palestina. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam naik di atah binate borok, jale, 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 nah, apo ni, weti situ, weti sini, pah tu denga ore duk panggil situ, denga ore duk panggil sini. Kito royak doh male lako semuo tu, Nabi napok go tu go ni, banyoklah male tu. Sapa di Masjid Al-Aqsa di Palestina. Lagu tu deh. Sapa di Masjid Al-Aqsa. Apabilo Nabi kito sallallahu alaihi wasallam sapa di Masjid Al-Aqsa di Palestina, ibu bapok dan akok yang saya hormati. Nah, Allahumma salli ala Muhammad, bo Nabi kito sapa di Masjid Al-Aqsa, nah, Nabi kito pun turun pado binate borok lah. Bo sapa di Masjid Al-Aqsa pup, Nabi kito turun pado, nah, binate borok, malaikat Jibril amik borok tu. Binate borok ni ke daripado syurgo deh. Binate borok ni ke warno putih ado sayak. Yo takdok dale dunio ni, takdok binate ni. Kito nok gi cari di สวนสัตว์ ko mano ko takdok deh. Yo binate hok dale syurgo. Kalu kito nok naik gatik binate borok ni ke, naik dale syurgo esok. Kito masuk syurgo esok, kito buleh naik binate burok tu. Neh. Nah, Nabi kito turun pado binate burok tu, malaikat Jibril alaihissalam pun amik, nah, binate burok tu gi ikak, gi tamak. Ha, takdok lepah gitu. Kalu kito kiro ibu bapok dan akok semuo, binate burok ni. Nah, binate burok buke yo nok gi duk, nah, jijok taneme ore, make bare ore, dok. Ha, nah, yo binate, nah, dale syurgo ni ke yo juruh. Tapi malaikat Jibril ni amik binate burok tu gi tamak lagi. Ni nok aja kepado kito. Ha, walaupun binate kito pehero tu nok jinok taro mano pun dok leh, keno tamak neh. Lebih-lebih lagi lembu, lebih-lebih lagi kambing, binate kito duk pehero yak กระทิง. Ha, dak Allah, tok leh deh. Keno jago molek kucing. Nah, kucing, aye, gapo semuo tu tok leh. Kalu yo gi kenak taneme bare ore habih licin punoh jahane, kito tue tu keno tanggung. Keno baya gapo semuo. Ni kade-kade lembu kito, bo sapa piye nok gerebe ngaku. Bo lepah kok se, nah, kereto ore mari tepuh gapo tok ngaku, ha. Lembu piyo ni? Ndak tahu, buke lembu ku. Ha, maso ko, nah, tepuh kereto demo gapo semuo kok tepi temok tu, nah, tok ngaku. Bo kalu nok gerebe ngaku lembu ku, lembu ku wek tu. Tok leh, keno tamak molek. Deh tengok ni, binate borok ni, malaikat Jibril tamak lagi. Walhal binate borok ni kiro dale syurgo lah, juruh doh. Tapi dok, nok aja kepado kito. Kato keno tamak binate-binate hok kito pero tu. Nah, jadi malaikat Jibril tu amik binate burok ni ke gi tamak di batu. Ha, nah, gi tamak di batu. Nah, sudoh tamak gapo semuo, nah, Nabi kito sallallahu alaihi wasallam denge malaikat Jibril jale masuk dale Masjid Al-Aqsa. Nabi kito masuk dale Masjid Al-Aqsa. Nah, pah tu dale Masjid Al-Aqsa maso tu ibu bapok dan semuo ado roh-roh paro nabi-nabi dulu. Nabi-nabi dulu ke hok mati doh tu ke, pah tu roh-roh dio ni ke mari duduk dale Masjid Al-Aqsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok penuh ramai ore. Nah, Nabi dok kena, mugo Nabi dok biaso jupo nge nabi-nabi dulu. Malaikat Jibril kato, "Ya Rasulullah, nilah nabi-nabi dulu mari sambuk mung. Sebab mung, ya Rasulullah, nok gi jupo denge Tuhe." Fok-fok nabi mari ต้อนรับ Nabi Muhammad kito sallallahu alaihi wasallam. Ramai. Nah, Nabi kito buleh apo? Nabi kito buleh jupo, Nabi kito buleh ucak pe sikit banyok. Maye gapo dale Masjid Al-Aqsa tu. Lepah dio tu Nabi kito dahago air, lapa air jale jauh ni. Nah, ต้องการ lah air. Pah tu malaikat Jibril pun wak ari tigo air. Nabi kito dahago air, lapa air, malaikat Jibril wak ari tigo air. Satu air khamar, air arok. Yang duo air susu, yang ketigo air tawa. Tigo air semuo malaikat Jibril wak ari ke Nabi, wi Nabi kito pilih. Nabi kito amik air susu minung. Nabi kito minung air susu. Bo Nabi kito amik air susu minung, nah, malaikat Jibril alaihissalam kato, "Ya Rasulullah, air susu hok mung pilih ni ke, hok keno doh, hok molek kali, hok kejadie manusio sungguh. Kalu mung amik air arok minung, kalu mung amik air khamar minung, nescayo umak mung ramai lagi hok tingga sunnah mung. Umak mung, ya Rasulullah, ramai lagi hok tingga ajare mung. Caro Nabi kito tok ambik air arok li minung. Nabi kito ambik air susu minung. Rama doh puok kito semuo ni ke tingga ajare Nabi. Tingga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ibu bapok adik kakok semuo, amo nok royak, ore hok buat amal sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ore hok turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ke buleh duduk kali nge Nabi dale syurgo nah. Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Buleh duduk kali nge Nabi dale syurgo berak tu. Sebab tu puok kito semuo ama-ama, nah, di atah dunio ni kito dok duduk kali nge Nabi doh. Ore hok duduk kali nge Nabi di atah dunio ni ke maso hidup, Abu Bakar buleh duduk kali nge Nabi, Sayyidina Umar buleh duduk kali nge Nabi. Pah tu ibu bapok, kito nok duduk kali nge Nabi dok leh. Kito wi buleh duduk kali nge Nabi dale syurgo esok, insya-Allah. Pah tu kito nok buleh duduk kali nge Nabi dale syurgo esok, kito keno wak amal turut Nabi, insya-Allah. Sayo doa denge Allah Taala, mintok wi Tuhe bagi taufik hidayah kepado sayo, wi sayo buleh, dan mintok, nah, sayo doa mintok wi puok kito semuo ama-ama pun dapat taufik hidayah, wi kito buleh dapat turut ajare Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Pah tu Nabi kito minung air susu. Nah, sudoh Nabi kito minung air susu, ibu bapok adik kakok semuo, Nabi napok ado ore tino yangok-yangok mari ziaroh Nabi. Nah, Nabi kito napok ore tino yangok weh mari ziaroh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore tino yangok sungguh. Tok biaso tengok ore tino yangok bek ni mari ziaroh Nabi pado maso tu. Nabi tanyo kato, "Puok mung sapo ni? Nah, puok mung rama-rama ni ke sapo?" Pah tu puok tino rama-rama tu royak kato, "Sayo adolah bidadari dale syurgo. Puok sayo ni ke, nah, mari ziaroh angkau ya Rasulullah, puok sayo ni ke adolah bidadari dale syurgo. Hok Tuhe wak puok sayo ore tino ni ke, nah, untuk ore jate hok bersih daripado doso." Bidadari ni bapok adik kakok semuo, Allah, yangok sungguh neh. Yangok, yangok sungguh. Ore tino hok yangok sekali dale dunio ni ke, nok lawe bidadari dok leh. Amo nok royak ibu bapok. Yangok ore tino bidadari ni ke, yangok lebih pado ore tino atah dunio hok yangok kali tu, 70 kali gano nok royak wi. Dok tahu kato 70 kali gano yangok taro mano. Misal kato ore tino ni yangok, ore tino ni yangok lagi duo kali gano. Oh, yangok habih cakak doh. Bidadari ni ke, ore tino bidadari ni ke, yangok lebih pado ore tino atah dunio ni hok yangok sekali 70 gano bidadari. Allahu Akbar. Nah, kalu bidadari dio cu muko dio ni di atah langit ni, ore jate semuo ni ke gilo lako. Sapa lupo kepado bining. Gilo lako. Tengok muko bidadari, ore jate ni. Napok muko bidadari, gilo lah doh. Nok royak kato yangok, Allah, tok tahu lah kato yangok taro mano ibu bapok adik kakok semuo. Nah, tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, tu nok royak kato. Nah, deh, yangok. Pah tu, ibu bapok adik kakok semuo, ore tino ni, puok kito semuo hok duk denga ni. Kito ore tino hok solihah lah. Nah, kito ore tino hok solihah ni ke, kalu kito ore tino masuk syurgo, kito ore tino yangok pado bidadari. Ha, tu dio. Deh, tok keno wak siakung siakang gapo doh ibu bapok adik kakok semuo. Ore tino bidadari tu ke yangok pado ore tino atah dunio ni hok yangok sekali 70 kali gano doh. Adopun kito ore tino solihah. Ore tino hok solihah ni ke buleh masuk syurgo. Ore tino hok masuk syurgo ni ke, nah, yangok pado bidadari 70 kali gano pulok. Allah, walaupun, nah, muko kito, tubuh kito atah dunio lo ni tok yangok. Nah, tok yangok kito tu. Yangok jugok, yangok bek kito. Nah, buke ya, nah, yangok bek kito, yangok jugok, buke kato tok yangok, yangok bek kito. Tapi nok royak kato kito masuk syurgo esok, kito ore tino ni. Masuk syurgo esok, yangok lebih pado bidadari. Allah, taro bidadari tu yangok doh. Kito ore tino ustaz, yangok lagi pado bidadari. Ho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, pah tu, yo gini. Yo ore tino solihah denge bidadari dale syurgo ni ke lebih mano? Ore tino solihah ibu bapok adik kakok semuo, dio lebih pado bidadari, satunyo ore tino bidadari ni ke dale syurgo ni ke, hok Tuhe wak bidadari ni ke, yo takdok maye puok yo. Sebab yo dale syurgo ke. Nok maye wak apo? Bidadari hok duk tunggu dale syurgo ni ke, fok yo tok maye, fok yo tak dok wak ibadat gapo. Sebab Tuhe wak fok yo tu dale syurgo doh. Duk dale syurgo doh. Adopun ore tino atah dunio ni ke, keno maye, keno poso, keno baco Qure, keno zikir. Nah, keno lawe hawo nafsu, keno taubat gapo semuo. Sebab tu lah, pah ore tino solihah di atah dunio ni ke, yo ado amale maye, yo ado amale zikir, yo ado amale doa. Sebab tu ore tino solihah lebih pado bidadari dale syurgo. Sebab dio ado amale ibadat kepado Allah. Allahu Akbar. Nah, denga molek ore tino, pah ambo raso kato ore duk denga ni ke ramai ore tino ni pado hati ni. Nah, ha, ramai ore tino. Nabi royak ore tino ni denga molek, wak pak amale ni. Ni, denga fok kito ore tino. Sapo-sapo wak pak karo ni, Nabi kato ore tino tu masuk syurgo. Dok tahu kato fok kito wak ke dok pak karo ni weh. Nah. Ha, dok. Sapo-sapo wak pak karo ni, ore tu buleh masuk syurgo ore tino. Nah, pehe dok ni? Ore tino mano hok wak pak karo ni denga molek, masuk syurgo ore tino tu. Yang pertamo, semaye limo waktu sehari semale cukup. Pehe dok ni? Maye fardu, maye zuhur cukup, tok tingga. Maye asar pun cukup, tok tingga. Maghrib, isyo, subuh, maye sokmo. So. Yang keduo, poso Ramadan cukup. Nah, kalu yo mari uzur gapo semuo pun, yo qada habih lako cukup. Poso Ramadan cukup, duo. Yang ketigo, tutup aurat molek. Tutup aurat molek. Tak dok buko aurat gapo dok. Tutup aurat. Yang keempat, taat kepado suami. Ha ni pak karo ni. Ore tino sapo-sapo ni, ore tino hok duk denga ni. Maye cukup limo waktu, poso Ramadan cukup, pah tu tutup aurat deh, tak dok buko aurat gapo dok deh, tutup aurat. Yang keempat, taat kepado suami. Nah, ore tino mano hok ado pak karo ni, Nabi kato ore tino ni masuk syurgo. Yo nok masuk pitu syurgo hok mano ikut dio, buleh lako, Allah wi bebah. Pitu syurgo hok nyatu, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, lapan, ore tino ni nok masuk pitu syurgo hok mano, buleh habih. Ha, dok, pehe dok tu? Ha, ni nok royak. Sebab tu kito nok kaca ibu bapok. Ha, gitu. Itu di antaro deh. Buleh pehe. Jadi ado nah fok hok tino tu mari ziaroh Nabi. Pah tu yo royak kato yo tu bidadari. Nah, boh sudoh yo mari ziaroh Nabi, yo pun kelik gi syurgo mulo fok bidadari tu. Nah, fok bidadari tu. Lepah pado tu, nah, ado anok tanggo turun mari pado langit. Ha, kalu kito nok wak banding maso kito lalu ngan supo ngan lif. Tanggo lif. Keno tanggo lif. Tanggo lif hok turun geruk. Ha ni. Bo nah sapa maso pak, Nabi kito nok atah langit lah ni, nok atah langit lah ni. Ado anok tanggo turun mari ke, wi tanggo. Anok tanggo. บันได, บันได. Ado anok tanggo mari. Nah, บันได. Mako Nabi kito pun, nah, yakoh kaki. Akak kaki Nabi kito, sallallahu alaihi wasallam, jijak atah tanggo tu. Pah tanggo tu naik mulo tek, ha, gitu. Pehe dok? Ha, Nabi kito pun, nah, ha, tanggo tu buke Nabi kito jale tah-tah gitu dok. Anok tanggo hok turun mari tu, dio akak Nabi kito naik atah langit. Ha, pah Nabi kito bege di nah malaikat Jibril alaihissalam. Ha, doh. Pah tu Nabi kito naik. Ibu bapok dak kok semuo. Maso ke Nabi kito nok naik atah apo, anok tanggo Mi'raj tu ke, yo ado satu batu, nah, hok besa tepi tu, Nabi kito jak atah batu tu. Nabi kito jak atah batu tu, pah tu naik atah tanggo. Mako batu hok Nabi kito jak tu ke, yo nok turut Nabi naik atah langit jugok. Pah tu malaikat Jibril ke, malaikat Jibril napok batu tu, naik turut Nabi jugok sikit. Mako malaikat Jibril kato, "Hei batu, duk die. Die mu." Ha, mako batu tu tok turun, tok naik, duk die gitu. Ha, ado batu Sakhroh ke ni, hok duduk ale woh butung ชัยศรีทอง ni ke, di Palestina tu ke, tepi denge Masjid Al-Aqsa tu ke ado. Nah, pah tu batu ni ke, yo tak ado naik, yo tak ado turun. Duk tengoh tak ado tali, tak ado tie gapo semuo. Ha ni. Ha, sebab batu hok ni tu, nah, yo nok turut Nabi naik atah gi. Pah malaikat Jibril tok se wi. Malaikat Jibril tok se wi. Malaikat Jibril tok se wi. Pah tu yo duduk situ. Nah, yo duduk situ. Lepah pado tu ibu bapok adik kakok semuo, pah tu, nah, Nabi kito naik atah langit. Masjid Al-Aqsa hok Nabi kito sapa ni ibu bapok, amano royak so deh. Masjid Al-Aqsa ni ke, bakpo ko Allah Taala pilih Masjid Al-Aqsa jadi tepak hok jadi naik Isra Mi'raj? Walhal, kalu kito kiro ibu bapok, Kaabah Mekah ni ke, dio duduk betul dengan Baitul Makmur atah langit tujuh. Baitul Makmur ni ke, apo Baitul Makmur? Baitul Makmur ni ke tepak malaikat atah langit tu ke duk tawaf. Kecek mudoh-mudoh gak, seolah-olah kato ado Kaabah sute lagi atah nung untuk malaikat-malaikat duk tawaf. Ore panggil tu Baitul Makmur. Kalu di Kaabah Baitillah. Kalu kito kiro ibu bapok, Baitillah ngan Baitul Makmur atah langit tujuh ke, yo samo, yo betul. Pah gano ko Allah Taala tak dok bawok Nabi Muhammad kito tu naik di Mekah lalu doh atah langit? Tok soh mari duk jale gi sapa di Palestina. Tok soh mari di Masjid Al-Aqsa, tak po. Duduk Mekah. Tapi ni nok royak kepado puak kito semuo kato, Allah Taala nok wi kito saat ni tu tahu, tok se wi kito lupo sejak Al-Aqsa. Walaupun Masjid Al-Aqsa di hari ni duduk dale tange ore Yahudi pun, duduk dale tange ore Yahudi pun sekare lah ni, kito keno usaho ibu bapok, ambik kelik mulo nah Masjid Al-Aqsa sebab hok kito. Sebab hok paro nabi-nabi dulu, Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, duduk di Palestina lako. Duduk di Masjid Al-Aqsa lako. Nabi Isa. Pah Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun Isra Mi'raj gi situ jugok. มาเลที่พิเศษที่สุดในชีวิต Nabi Muhammad. Tengok ibu bapok. Nok royak kepado puak kito semuo katonyo, tok se wi kito lupo kepado Masjid Al-Aqsa. Walaupun kito gi Masjid Mekah, Masjid Madinah, Masjid Al-Aqsa tok nok gi lagi. Tapi kito keno doa mitok ngan Tuhe, wi Tuhe tulung. Lebih-lebih lagi lah ni ibu bapok, kito semuo pun tahu kato gapo duk berlaku di Palestina hari ni. Ore Isle kito bejuto-juto ore duk keno wak zalim, duk keno bunuh kepado ore Yahudi di Palestina hari ni, subhanallah. Sebab tu puak kito semuo ame-ame, jange lupo berdoa wi kepado saudaro kito, insya-Allah deh. Kito pakak-pakak doa ibu bapok adik kakok semuo. Nah, pakak-pakak doa mitok wi Allah tulung saudaro kito di Palestina. Deh, pah tu puak kito semuo ke, hok mano wi duit ko Palestina baru ni ke. Sayo gi Turki baru ni ke. Hok sayo baru kelik ni, gi Turki nah 7, 8 hari tu ke. Nah, wak gi duit hok puak kito semuo wi tu ke, wi kepado Palestina. Ha, dah, nanti kito nok poh rama mulo deh, tok de amo pun. Nah, pah tu duit puak kito semuo wi juto lebih ni ku, nah, juto lebih tu kito wak jadi make ne. Sebab hari ni di Palestina ibu bapok, nah, yo nok kepado make ne sungguh. Nasi tak dok, make ne payoh sapa. Dah, mako duit puak kito semuo bejuto kuk baru ni hok kito hok ni tu, nah, kito wak gi sapa kepado mereko. Pah tu ore-ore hok di Turki tu, dio wak masuk, nah, wak gi ke Palestina. Alhamdulillah. Nanti rama hok demo buku rama, wak gi nasi, wak gi gapo dek nu ke, kito nok poh mulo deh. Sebab lik sayo pun tok de maso nok poh rama tu. Ado doh, siap doh. Nah, alhamdulillah. Pah tu tengok lepah pado ni kito nok wak lah esok pulok hok Palestina. Nanti kito ติดตาม lah hok tu bilo tu, insya-Allah Taala. Ha, nok royak tu nok ado ความสำคัญ Masjid Al-Aqsa ni. Pah tu Masjid Al-Aqsa ni ke ibu bapok adik kakok semuo, masjid hok yang duo dale Isle. Hok ado di atah muko bumi. Masjid mulo-mulo ni ke Masjid Kaabah. Masjid Mekah mulo-mulo hok ado di atah muko bumi. Masjid yang duo, Masjid Al-Aqsa. Pah tu ibu bapok adik kakok semuo, Masjid Al-Aqsa ni ke masjid hok jadi kiblat maye puak kito semuo mulo-mulo. Dulu, mulo-mulo Allah Taala wak turun semaye, nah, sahabat Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam duk maye hadap kepado Al-Aqsa. Kiblat maso dulu nu ke hadap ko Masjid Al-Aqsa. Ha, bo lepah pado Nabi kito hijrah gi di Madinah, Allah turun perintah ayat suruh paling semaye hadap ko Kaabah. Ha, nok royak katonyo, Masjid Al-Aqsa di Palestina hari ni, peso jadi kiblat semaye ore berime. Peso jadi kiblat semaye di puak kito. Sebab tu puak kito semuo jange lupo deh. Ha, jange lupo, kito keno apo? Ha, kito keno, nah, apo? Kito keno doa, nah, mito wi Allah Subhanahu Wa Taala, nah, tolong saudaro kito di Palestin, insya-Allah. Kemudian Nabi kito naik Isra Mi'raj, naik kepado Mi'raj pulo, Nabi kito naik atah tanggo tu, pah, apo namo ni? Apo ni? Apo ni? Anok tanggo Mi'raj tu naik. Nah, Nabi kito pun naik atah langit. Nah, Nabi kito naik atah langit. Langit nyatu, duo, tigo, empat, limo, ene, tujuh. Ibu bapok adik kakok semuo, Nabi kito naik, naik, naik. Sapa lek male ni. Hok berlaku Isra Mi'raj ni ke, Isra berlaku lek male, Mi'raj pun berlaku lek male. Tapi kito royak kisoh ni ke, kito royak lek pagi. Sebab male kito royak hal Isra doh. Isra male tu pun kak-kak pukul 11 doh. Hok, kak-kak pukul 11 doh sudoh. Ha, pah pagi ni nok turun ke dok weh, puok kito weh. Nah, tengok deh, insya-Allah. Ha, nah. Jadi, Nabi kito naik. Nabi kito naik sapa di langit yang pertamo. Nabi kito sapa di langit yang pertamo. Pah tu ibu bapok saudaro semuo, tiap-tiap langit ni ke dio ado malaikat duk jago. Nah, langit pertamo ado malaikat duk jago. Pah tu langit nyatu, duo, tigo, empat, limo, yo ado pitu deh. Buke kato langit nyatu pitu tak dok ikut nok masuk ke mano dok. Hei, hok kito duk napok ni, hok kito duk lengok tengok atah langit ke. Tu buke langit pertamo lagi. Buke langit pertamo lagi. Nah. Ha, dah duk mano dah ho? Jauh tara mano? Yo gini. Bumi kito hok jijok ni ke, kito duk jijok atah bumi deh. Dengan langit pertamo ke, jale dio tu, perjalane dio tu, nok sapa langit pertamo, 500 tahun. Duk langit yang pertamo nok gi langit yang duo, 500 tahun. Duk langit yang duo nok gi langit yang tigo, 500 tahun perjalane. Tapi Nabi kito sallallahu alaihi wasallam jale male-male yo, ni nok royak mukjizat Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Ha, gitu. Nah, Nabi kito sapa di langit pertamo, pah tu ado malaikat duk jago di pitu. Nabi kito naik dengan malaikat apo? Dengan malaikat Jibril yo. Malaikat Mikail tu, ibu bapok adik kakok semuo, malaikat Mikail dio weti duduk di Masjid Al-Aqsa, tok naik doh. Ha, pah tu malaikat Jibril mu gi ngan Nabi Muhammad deh. Ho. Malaikat Jibril pun bawok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam naik atah langit. Sapa di langit pertamo, sapa di pitu kah wi. Nah, sapa di pitu. Pah tu ulama sebut dale kitab, ibu bapok adik kakok semuo, malaikat hok duk jago di pitu langit pertamo, namo dio Ismail. Yo malaikat ni ke ado namo lako. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Raqib, Atid, ado namo lako. Malaikat, nah, malaikat hok duduk jago di pitu langit pertamo, namo dio malaikat Ismail. Ha, malaikat Ismail. Malaikat Ismail hok duk jago pitu langit pertamo ni ke, yo tok biaso naik atah langit yang duo dan yo tok biaso turun atah dunio ni. Malaikat Ismail ni ke hok duduk jago pitu langit pertamo ni, tok biaso naik atah langit yang duo, tok biaso turun mari di atah bumi. Sekali yo, hok malaikat Ismail ni ke biaso turun mari. Maso mano atah dunio ni? Maso ko Nabi kito sallallahu alaihi wasallam mati. Maso ko Nabi kito mati, maso ko Nabi kito wafat, malaikat hok duk jago langit pertamo biaso turun mari, nah, tempat Nabi kito mati hari tu. Apabilo sapa di, nah, pitu langit pertamo, nah, malaikat Jibril pun, kalu kecek bahaso kito gak, ketuk pitu lah. Tuk pitu, kok pitu, เคาะประตู ore panggil. Kok-kok gitulah, kalu kecek bahaso kito nok wi pehe. Malaikat Jibril sapa di pitu langit pertamo, dio ketuk pitu serto dengan wi sale. Nah, kepado malaikat hok duk jago pitu langit pertamo. Nah, wi sale kepado malaikat hok jago pitu langit pertamo, pah tu malaikat hok duk jago langit pertamo pun tanyo lah kato, "Sapo tu hok mari tu?" Malaikat Jibril kato, "Aku Jibril ni, aku malaikat Jibril ni." "Oh, mung malaikat Jibril. Pah tu mung mai kali dengan sapo, Jibril?" Mako malaikat Jibril kato, "Aku mari dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Oh, Nabi Muhammad bakik doh deh." "Oh, Nabi Muhammad bakik doh." Pah tu Tuhe suruh nok ambik Nabi Muhammad ni, wak naik atah langit. Wak naik atah langit. Ha, nah, mako, nah, malaikat hok duk jago pitu langit pertamo pun buko pitu, krek wi. Sambut Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Nah, doa wi kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi kito pun masuk. Ha, masuk dale langit yang pertamo. Nabi kito เข้าในชั้นฟ้าชั้นที่ 1. Nabi kito masuk dale langit yang pertamo, ibu bapok. Nah, bo Nabi kito masuk dale langit yang pertamo, Nabi napok ado satu ore yang tubuh bade dio tu tinggi lah kato. Nah, Nabi masuk langit pertamo pun, Nabi napok ore ate tu tubuh bade dio tinggi, tinggi tara mano? 60 hasta. Heh, tinggi ore ni. 60 hasta. 60 hasta, 60 ศอก ore panggil. 60 hasta. Dok tahulah kato tinggi sapa tara mano, ibu bapok. Nah, yo, nah, 1 hasta, nah, sapa sini. Sapa di siku. Di hujung jari sapa di siku. 1 hasta. Tinggi pado pohon nyo lagi raso. Nabi napok ado satu ore tu manusio dale langit pertamo, tinggi dio tu 60 hasta. Subhanallah. Nah, Nabi tanyo malaikat Jibril, kato, "Hei Jibril, sapo ni? Tue tinggi sapa, tinggi tue ni?" Malaikat Jibril kato, "Nilah nok kena bapok manusio. Nilah tok Nabi Adam alaihissalam." Nabi Ade. Nabi Ade ni ke hok Tuhe wak มนุษย์คนแรกของโลก. Manusio mulo-mulo dale dunio, tinggi dio tu 60 hasta, ibu bapok. 60 hasta, subhanallah. Nah, Nabi kito jupo denge Nabi Ade male tu. Male Isra Mi'raj tu. Nabi kito jupo denge Nabi Ade alaihissalam. Nah, dale rupo hok asa Nabi Ade. 60 hasta tu. Hok Tuhe jadike Nabi Ade mulo-mulo bek mano, lagu tu lah hok Nabi kito jupo denge Nabi Ade. Tinggi Nabi Ade 60 hasta. Pah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam royak kato, ore-ore hok masuk syurgo ni ke, tubuh bade dio tinggi supo nge Nabi Ade. Tubuh bade puok kito ni, puok kito lo ni, puok kito ni ke haluh-haluh kecik-kecik dok, puok kito dok. Nok banding nge ore lua negeri tok leh, ore lua negeri tinggi. Nok besa tubuh, puok kito Asia ni ke, nah, lebih-lebih lagi kok tani naro jale, tubuh bade kecik, haluh, nah. Tapi puok kito semuo masuk dale syurgo esok, tubuh bade kito tinggi. Tinggi tubuh bade puok kito. Berapo weh? 70 hasta puok kito. Subhanallah. Ha, nah, ustaz namo ke bago dining rumoh kito ni pun bago cekak doh tue tinggi. Ai dok, syurgo luah nah. Ha, syurgo luah. Lepah, nah, habih situ ibu bapok. Lepah tu, nah, apo ni? Apo, Nabi Adam alaihissalam, nah, hok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam napok tu ke ibu bapok dan kakok semuo. Nah, Nabi Ade, nah, yo tengok ko beloh kane, yo suko. Yo tengok ko beloh kiri, yo tiok. Bakpo weh? Sebab ko beloh kane ado anok cucu hok dio tu, hok juruh hok molek. Nah, pah tu yo tengok ko beloh kane, yo suko napok anok cucu juruh masuk syurgo lako. Bo yo tengok anok cucu dio jugok Nabi Ade, anok cucu dio ke, ko beloh kiri ni ke anok cucu hok derako kepado Tuhe, hok tok semaye, hok derako, hok tok berime. Nabi Ade nangih tiok tengok anok cucu hok beloh kiri. Supo kito. Misalnyo kito ke ado anok ke, anok hok ngaji ponok, hok buleh tupe denge anok hok tok tahu gapo. Nah, kito pun, kalu anok hok ngaji ponok ke, misal kato anok kito ngaji sekolah hafiz, ngaji ponok ke, kelik jadi tok ime sejik, kelik duduk be ke, kito ibu bapok raso geno? Kito, nah, kito, ya Allah, kito ป่าวประกาศ, kito royak habih dale kapong. Kato, ha, mu tahu dok kato hok be Zohor takdi ke sapo? Hok jadi tok ime taweh male sapo? Mu tahu dok? Soro sedak tu. Anok ku. Oh, kito raso ภูมิใจ mak-mak, anok kito juruh, anok kito gapo ke. Dok. Ha, apo kalu keno anok kito hok lekak ubak, lekak, nah, lekak bare, masuk gok, kito raso geno? Tengok anok hok masuk gok sedih hati. Ha, itu doh Nabi Ade. Tengok beloh kane anok cucu masuk syurgo, suko Nabi Ade. Tengok beloh kiri, nah, tengok anok cucu, nah, hok derako kepado Allah, sedih dio, nah, anok cucu masuk nerako. Ha tu, ibu bapok dan kakok semuo, bek tu doh Nabi Ade tengok tu. Ha, lepah pado tu Nabi kito sallallahu alaihi wasallam pun, nah, wi sale gapo semuo ngan Nabi Ade. Lepah pado tu, nah, pah tu nok royak, oh, panje pulok kalu kisoh Nabi Ade panje berapo. Nah, oh, panje-panje, tok de maso neh. Kito gi kepado langit yang duo lalu doh. Kito nok bagi tahu ko, nah, nok bagi tahu sekadar katonyo, dale langit pertamo ado nabi gapo, langit yang duo ado nabi gapo gitu yo. Kalu kito cok, kalu kito, apo ni, kalu kito royak, nah, langit pertamo Nabi Ade, royak kisoh Nabi Ade, tok suk. Langit yang duo Nabi Isa, Nabi Yahya, tok suk. Nanti kito royak mulo kisoh Nabi. Kisoh-kisoh Nabi 25. Kito royak mulo maso dak pe, mugo maso loning yo tok de. Kalu royak kisoh Nabi loning, Isra Mi'raj tok habih neh. Jadi takut tok habih Isra Mi'raj. Ha, royak kisoh Nabi ado. Nanti kito royak kisoh nabi-nabi mulo neh. Insya-Allah Taala lah. Ha, tu di antaro. Jadi, Nabi kito pun gi langit yang duo pulok deh. Ha, kito masuk langit yang duo pulok. Nah, Nabi kito masuk langit yang duo, yo. Nah, bo sapa di langit yang duo pun yo ado pitu. Yo ado pitu. Ha, pah tu keno, nah, wi sale kepado malaikat hok duduk di pitu langit yang duo, tanyo. Malaikat langit yang duo tanyo kato, "Sapo tu?" Malaikat Jibril kato, "Aku Jibril." "Sapo mai kali ngan mung, hai Jibril?" "Oh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mari ni." "Oh, Nabi Muhammad mari doh. Ha, kalu gitu buko pitu." Ha, Nabi kito pun masuk di langit yang duo. Bo Nabi kito masuk di langit yang duo, ibu bapo dan kakok semuo, Nabi kito jupo duo ore nabi. Ado duo ore nabi di langit yang duo. Dale langit yang duo ado duo ore nabi, iaitu Nabi Isa alaihissalam dengan Nabi Yahya alaihissalam. Ado duo ore. Pah duo ore nabi ni ke jadi sepupu hok yo. Nabi Isa ngan Nabi Yahya ni ke jadi sepupu. Kerano, apo ni, ma dah kito panggil ibu dah. Ha, ทางคุณแม่ Nabi Isa, คุณแม่ hok Nabi Yahya ni ke jadi adik kakok. Nah, mako Nabi Isa ngan Nabi Yahya jadi sepupu. Nah, Nabi Yahya pun jadi nabi, rasul. Nabi Isa pun jadi nabi, jadi rasul. Tapi yo tuo Nabi Yahya tu pado Nabi Isa tu setahun yo. Makno kato Nabi Yahya tu umur banyok pado Nabi Isa setahun yo, tekah setahun yo duo ore tu. Nah, ha, pah tu nok royak kisoh Nabi Yahya, royak kisoh Nabi Isa pulok, kake sungguh. Nah, tok suk sungguh. Ha, nah, insya-Allah deh. Kemudian ibu bapo kito gi, kito sekadar wi tahu kato di langit yang nyatu ado nabi gapo, langit yang duo ado nabi gapo, gitu yo. Nanti kisoh nabi-nabi tu kito royak mulo hok tu. Deh, sebab ni banyok karo gini. Deh, Allahu akbar kabira, subhanallah. Ha, tu sebab tu lah ibu bapo, nah, ilmu agamo ni ke yo tok habih-habih. Nah, ilmu agamo ni ke ibu bapo, nah, adik kakok semuo, nah, yo banyok. Nah, keno ngaji sapa mati wak kito. Ha, deh, habih itu. Kemudian, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, pah tu, nah, Nabi Isa ni tok mati lagi. Ha, Nabi Isa ni ke, yo tok mati lagi. Nabi Isa ni ke, yo duduk atah langit lah ni. Atah langit yang duo, yo tok mati lagi Nabi Isa. Pah Nabi Yahya mati doh. Nabi Isa, hok Nabi kito jupo male Isra Mi'raj ke, denge tubuh bade bek ni. Sebab Nabi Isa ni ke Allah Taala wi yo, nah, keno wak satu kijo lagi. Kijo Nabi Isa di akhir zame ado satu karo lagi, iaitu bunuh Dajjal. Bunuh Dajjal. Nabi Isa lah ni duduk di atah langit yang duo, duk tunggu maso hok Tuhe izin, turun mari atah dunio ni untuk bunuh Dajjal. Ha, sapo yang umur panje buleh jupo ngan Nabi Isa. Ha, nah, buleh jupo ngan Nabi Isa, buleh jupo ngan Nabi Isa lagi, buleh jupo ngan Dajjal lagi. Dak? Ha, tu di antaro. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian, ibu bapa dan akak yang saya hormati, nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tubik pada langit yang kedua, Nabi kita masuk di langit yang tiga pula. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Nabi kita masuk di langit yang tiga pula. Ba Nabi kita masuk di langit yang tiga, supo ngan langit nyatu duo tu lah malaikat duk jago di pitu langit yang tiga. Bertanyo kato sapo? Ha, nah, sapo hok mari ni? Malaikat Jibril. Pah Jibril, mu mari ngan sapo? Mari dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pah tu, nah, malaikat hok duk jago pitu yang tigo tu buko pitu. Nabi kito masuk di langit yang tigo, Nabi kito jupo dengan Nabi Yusuf. Ha, di langit yang ketigo ado Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf, ibu bapok adik kakok semuo. Nah, Nabi kito jupo. Nah, pah tu Nabi Yusuf pun, nah, sambut selamat datang ngan Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi Yusuf hok Nabi kito tengok tu ke di langit yang ketigo, jangok lah kato. Jangok sungguh. Yo, nah, nabi-nabi, rasul-rasul ni ke Nabi Yusuf lah hok jangok sekali. Dale rama-rama nabi, dale rama-rama rasul tu ke Nabi Yusuf hok jangok sekali rupo dio, nata dio tu jangok. Kito biaso dengar kisah Nabi Yusuf ke. Oh, kisah Nabi Yusuf pulok siak, ha. Panje. Nah, yak yo ngiga, yak yo mipi kato, nah, bute, apo ni? Apo? Bite, bule, matahari sujud ke dio. Pah ayoh Nabi Yusuf ni ke Nabi Yakub. Ha, nah, pah tu keno tahuk ke abe dio. Fok abe dio balah ore tu ke. Ha, pakak tahuk Nabi Yusuf dale lago. Pah ore musafir mari jupo Nabi Yusuf dale lago, gi jua dale istano. Ha, pah tu akhir sekali, nah, Zulaikha, ha, bini rajo tu amik Nabi Yusuf mari pero, jadi anok tiri pulok, ha. Ha, pah tu, nah, Zulaikha tu bini rajo tu, khenak Nabi Yusuf, nok zina ngan Nabi Yusuf. Sebab Nabi Yusuf, ko besar ko jangok, ko besar ko jangok. Pah ore pakak kecek kato, oh, Zulaikha po, bini rajo po gilo kepado anok tiri. Zulaikha gere weh. Fok mung tengok lagi muko Yusuf. Kato jangok tak ke mano. Sapa nah Zulaikha dio wak, nah, dio panggil fok tino-tino dale istano ke mari duduk di satu tepak, pah tu wi Nabi Yusuf jale depe fok yo. Bo Nabi Yusuf jale depe fok yo, fok tino tu hok duk kato ke Zulaikha tu ke. Zulaikha kato, Yusuf, mung jale gi wak tu sta. Nabi Yusuf jale gi. Pah tu ado fok tino rama duk depe tu. Fok tino rama-rama tu ke hok duk kato ke Zulaikha gilo ke Yusuf ke. Fok tino rama-rama tu tengok Nabi Yusuf jale yo. Otok ni ke tak khabar. Tange dio, ibu bapok adik ni, tange fok tino tu ke duk pege pisa so. Duk pege woh topoh so duk higih. Mulo-mulo duk higih tak apo, duk kecek buah duk higih samo-samo fok yo ke. Tengok gitu gini. Bo Nabi Yusuf lalu pak. Mato tu ke keno จับจ้อง di muko Nabi Yusuf, tange duk gerok tak khabar doh. Duk higih krah, krah, krah. Sapa tange daroh, tak khabar. Tak khabar nah. Tak khabar tange daroh. Sapa Nabi Yusuf masuk dale bilik selagi, gaik Nabi Yusuf, baru fok tino tu khabar, Allah, sakit lah. Tengok tange tu daroh bih. Tengok ibu bapok jangok Nabi Yusuf. Allahu Akbar. Ha tu. Dak nok oyak ato. Oh, bang, kalu oyak kisah Nabi Yusuf panje pulok sini, ha, siak lah. Nah, ha, kito gi lagi tak apo, nanti kito royak kisah Nabi Yusuf mula deh. Oh, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu di antaro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, fok kito nok dengar lako ni, kisah Nabi tu Nabi nok dengar lako, tapi nah kito royak mula ha. Nah, sebab kito nok amik haning ni. Lepah dari tu Nabi kito jupo ngan Nabi Yusuf di langit yang tigo. Nabi kito nah tubik pado langit yang tigo pulok, gi kepado langit yang keempat. Nabi kito jupo ngan Nabi gapo langit yang keempat weh? Nabi kito jupo dengan Nabi gapo langit yang keempat? Nabi Idris. Nabi Idris. Ha, Nabi kito jupo di langit yang keempat dengan Nabi Idris. Nabi Idris ni ke Nabi hok peso mati. Nabi Idris ni ke Nabi hok peso mati, peso tera mati. Yo maso dulu ni, bapok adik kakok semuo, nah, yo buleh tengok malaikat. Pah tu, nah, ha, apo ni? Ha, Nabi Idris ni ke, yo mitok ngan malaikat Malakul Maut lah. Kato, "Hei malaikat, hei malaikat Malakul Maut, mung ni, nah, duduk amik nyawo ore deh." Yo kato, "Ho, aku duk amik nyawo ore." "Mung tera amik nyawo ku eh. Aku nok tera raso mati ni bekno." Ha, dok. Malaikat Malakul Maut kato, "Tok leh. Aku amik nyawo sapo-sapo pun sebab Tuhe suruh. Apabilo sapa maso sapo-sapo, aku keno gi ambek. Mung tu he Nabi Idris tok sapa lagi maso mati. Weh, aku nok tera yo. Buke aku nok mati sungguh, nok tera mati, bek no raso. Ha, gitu. Ha, Nabi mitok, malaikat pun gi royak ko Tuhe, "Ya Rabbi, he Tuhe, lagu mano Nabi Idris ni nok tera mati Tuhe?" Tuhe kato, wak, tera-tera wi dio sikik. Tera sungguh. Malaikat malakul maut, mugo Tuhe izin doh. Cabuk nyawo Nabi Idris. Bah wi Nabi Idris, oh sakik, mati weh. Nah. Oh, doh. Pah tu bo cabuk nyawo doh, pak. Nah, mitok pulok. Bawok aku gi jale tengok syurgo. Iyo. Nah, nok gi syurgo pulok. Ya Allah, ya Rabbi. Nabi Idris mitok nok gi syurgo pulok, ya Allah. Tuhe kato, wak gi, wak gi yo. Ha, wak gi dale syurgo. Nah, gi tengok syurgo sapa Nabi Idris bo masuk syurgo, pak tok seh tubik. Wak lupo go tu, wak lupo go ni. Tubik-tubik doh. Lupo ke sube, lupo ke sube. Masuk lamo pulok. Nah, Allah, nah sapa. Nah, apo ni Tuhe kato, gi hata roh dio masuk dale tubuh mulo. Pah tu, nah, pah tu akak Nabi, nah, apo ni? Nabi Idris ke duduk atah langit yang ke, apo? Noh, langit yang kepak. Yo ado pak ore nabi semuo hok tok mati lagi. Nabi Isa, Nabi Ilyas, Nabi Idris, Nabi Khidir. Ni pak ore nabi ni, atah langit ado duo ore, ado duo ore. Nabi Isa nge Nabi Idris. Atah bumi, nah, ado Nabi Ilyas denge Nabi Khidir. Ha, pak ore nabi tu. Nah, habih situ ibu bapok. Nah, pah tu nok royak kisoh Nabi Idris panje pulok, Allah, keno royak mulo deh. Kisoh nabi-nabi tu kito royak mulo deh, kito royak mulo sebab tok deh. Nah, nok wi sudoh pagi ni pun. Nah, Allah, buat kebak deh pagi ni ni. Nah, kito gi lagi sikik lagi lah, insya-Allah. Nabi kito pun tubik ibu bapok dan kakok semuo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Nabi Idris tu yo tok mati lagi lah. Nah, yo mati jugok sikik lagi tu. Nah, dale kitab sebut kato geno. Nah, Nabi Idris ni ke akan mati, kemudian dikuburkan di Madinah serto denge Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Ha, gitu. Nah. Habih kemudian ibu bapok dan kakok semuo, saat ni langit yang keberapo ni? Saat ni langit yang keempat deh. Kemudian Nabi kito pun naik pulok langit yang kelimo. Ha, naik atah langit yang kelimo pulok. Pah tu dale langit yang kelimo tu ibu bapok dan kakok semuo ado Nabi Harun. Ha, Nabi Harun alaihissalam, Nabi Harun. Ado Nabi Harun di langit yang kelimo. Nabi Harun ni ke dio kakok Nabi Musa. Nah, yo kakok, yo พี่ชาย Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ni ke jadi nabi rasul belum pado Nabi Harun. Yo Nabi Harun ni bapok jadi nabi rasul sebab Nabi Musa tu mitok nga Tuhe. Nabi Musa mitok nga Tuhe wi Nabi Harun tu jadi nabi jugok. Sebab apo? Sebab Nabi Harun ni ke yo kecek lemoh lembut. Yo tok serupo nga Nabi Musa. Nabi Musa kecek rakeng. Kalu Nabi Harun lemoh lembut kecek nga ore. Mako, nah, Nabi Musa pun mitok lah wi Tuhe saat ni tu latik Nabi Harun jadi nabi jugok. Ha, untuk tulung dakwah Firaun tu dan ore-ore di maso tu Bani Israel tu. Nah, Nabi kito jupo nge Nabi Harun, jupo gapo semuo siap. Kemudian ibu bapok dan kakok semuo, nah, Nabi kito tubik pado langit yang kelimo, gi langit yang keene pulok. Ha, kito gi deh. Ha, sapa langit yang keene, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Langit yang keene ado sapo? Langit yang keene. Langit yang keene, ibu bapok dan kakok semuo, ado iaitu Nabi Musa alaihissalam. Ha, di langit yang keene ado Nabi Musa. Ha, ado Nabi Musa. Nah, Nabi Musa. Nabi Musa ni bapok nabi hok yang gagoh. Nabi hok ore banyok. Ore dio tu banyok gagoh. Gagoh. Batu ke Nabi Musa pege ni ramoh gung nga tange bek ni yo. Puok kito semuo buleh dok ambek batu besa toko samo denge tapok tange ni ke, pah tu nah ramoh nga tange ni ke sapa haco dok deh. Nah, tok rok puok kito, tapi Nabi Musa dio gagoh. Gagoh Nabi Musa alaihissalam tu. Sapa ni bapak, kalu yo mari maroh, Nabi Musa maroh pup. Ni bulu romo ni ke teluk ni dengan baju ni. Ha tu nok royak atau gagoh dio sapa bulu romo. Allahu Akbar. Ha deh. Allahumma salli ala Muhammad. Nok royak atau Nabi Musa ni ke Nabi hok แข็งแรง, Nabi hok gagoh. Ha, Nabi hok แข็งแรง, Nabi hok gagoh. Ha, pah tu kisah Nabi Musa pulok, panje pulok situ, puak kito semuo. Oh. Nah, nanti royak mulo kito wi tahu kato, di langit yang kelimo, yang keene Nabi Musa do. Pah tu Nabi kito pun sallallahu alaihi wasallam naik ke atas langit yang ketujuh pulok. Ya, langit ni ke yo ado tujuh lapih ke. Bumi tujuh lapih, langit tujuh lapih. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, apo namo ni? Nabi kito sallallahu alaihi wasallam naik atas langit yang tujuh, ibu bapak dan kakak semuo. Nah, jupo dengan Nabi Ibrahim. Jupo dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Jadi, ibu bapak dan kakak semuo, ado di maso hok Nabi kito jupo dengan Nabi Musa ke. Ha, Nabi Musa kato, "Aku duk raso kato aku ni ke kuat pado fok mu lagi, he Nabi Muhammad. Nah, aku gamak kato, nah, fok ku ni Bani Israel ni ke, nah, kuat pado mu, tapi dok. Nah, hok mulio sekali tu, mung he Nabi Muhammad dan umat mung hok mulio." Nah, sebab gapo ibu bapak dan kakak semuo? Sebab di antaronyo umat hok paling ramai sekali, nah, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi kito. Ha, nah, pah tu umat hok paling ramai masuk syurgo, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat hok ramai masuk syurgo tok keno tanyo tanpo hisab, tok keno สอบสวน gapo. Nah, 70,000 ore masuk syurgo tok keno tanyo gapo namo di malaikat, masuk syurgo direct lalu doh umat mu jugok. Pah pahalo umat mu he Muhammad, nah, buat so buleh puluh. Tok supo dengan, apo ni, tok supo dengan, nah, umat aku. Umat Nabi Musa ni ke wak so buleh so. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wak so buleh puluh. Subhanallah. Banyok nok royak atau. Nah, kemudian Nabi kito naik langit yang ketujuh. Dalam langit yang ketujuh tu ado Nabi Ibrahim alaihissalam. Ado Nabi Ibrahim. Pah tu Nabi kito, nah, masuk langit yang tujuh tu, Nabi kito jupo dengan Nabi Ibrahim. Maso tu Nabi Ibrahim duk nyana di Baitul Makmur. Baitul Makmur ni kito royak doh ni kato Baitul Makmur ni ke tepak fok-fok malaikat atas langit duduk tawaf. Ha, supo ngan kalu fok kito manusio duduk tawaf di Kaabah Mekoh. Kalu fok malaikat duduk tawaf di Baitul Makmur di atas langit tujuh. Ha, dale langit tujuh. Dale langit tujuh tu yo ado Baitul Makmur, supo ngan Kaabah gitulah tepak malaikat duk tawaf tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mako Nabi kito pun gi jupo dengan malaikat, apo? Dengan Nabi Ibrahim. Nah, pah tu Nabi Ibrahim alaihissalam ni ke yo pese kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, ibu bapak. Nah, fok kito semuo dengar sikit. Nah, kato gapo hok Nabi Ibrahim pese kepado Nabi kito. Jadi, Nabi Ibrahim royak kepado Nabi kito kato no, kato satunyo kire sale kepado umat Nabi, umat mu, he Muhammad, aku kire sale kepado umat mu. Fok kito semuo pun, nah, waalaikumsalam. Kito pun jawab sale. Nah, Nabi Ibrahim lako, waalaikumsalam. Nah, kemudian Nabi Ibrahim kato geno? Nabi Ibrahim kato, "Ya Muhammad, mung kelik royak kepado umat mung kato, tanoh dale syurgo ni ke sangat-sangat subur. Tanoh dale syurgo ni ke sangat-sangat come, sangat-sangat molek tanoh dale syurgo. Ha, mung kelik royak kepado umat mung ni. Ha, mung kelik royak kepado umat mung kato gano? Kato tanoh dale syurgo ni ke sangat-sangat molek, sangat-sangat mulio, sangat-sangat subur. Ikut tane gapo tumbuh habih, tumbuh lako, luah. Tanoh dale syurgo luah, pah tu subur." Pah tu Nabi Ibrahim suruh fok kito semuo pakat tane-tane meh. Ha, pakat tane-tane meh dale syurgo weh. Pah tu Nabi kito pun tanyo, kato, "Nok tane lagu mano? Mugo takdok sapo masuk syurgo lagi." Mako, nah, Nabi Ibrahim kato geno? Nabi Ibrahim kato, nah, mung gi royak kepado umat mung, suruh dio baco, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Suruh baco, ado riwayat hok lain kato, baco subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sapo-sapo baco subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar satu kali, Tuhe tane satu pohong kayu dari syurgo wi dio. Yo baco pulok subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tuhe tane pulok, nah, satu pohong kayu, jadi duo doh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tigo pohong kayu dale syurgo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pak pohong kayu dale syurgo. Baco perere, Tuhe tane sendiri pohong kayu wi kepado kito dale syurgo. Subhanallah. Ataupun kito baco subhanallahi wa bihamdih. Nabi kato, sapo-sapo baco subhanallahi wa bihamdih, Allah tane pohong kayu dale syurgo wi kepado kito. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu bapok adik kakok semuo. Nah, nok kato besarnyo. Ha, nah, nok kato besarnyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kemudie ibu bapok adik kakok semuo, nah, lepah pado Nabi kito jupo denge Nabi Ibrahim gapo semuo siak, ambik pesene hok Nabi Ibrahim royak gapo semuo siak, kito semuo pun tahu doh. Kato oh nok tane pohong kayu dale syurgo, kito baco subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ha, neh, lepah tu subhanallahi wa bihamdih gapo semuo tu. Ibu bapok adik kakok semuo, Nabi kito nah tengok dale langit yang tujuh tu ado Baitul Makmur. Baitul Makmur ni, ibu bapok adik kakok semuo, malaikat duduk tawaf. Nah, sokmo-sokmo tu 70,000 kali. 70,000 malaikat. Setiap hari, malaikat duk tawaf, 70,000 malaikat duk tawaf sapa kiamat. Hari ni 70,000 malaikat duk tawaf di Baitul Makmur. Esok 70,000, luso 70,000, tulak 70,000 sokmo. Sapa bilo tu duk tawaf tu di Baitul Makmur tu? Sapa hari kiamat. Lepah tu, nah, Baitul Makmur duduk atah langit yang tujuh, duduk dale langit tujuh. Lepah tu kalu kito tahuk batu, kito ambik batu ke lepa di langit yang tujuh tepak Baitul Makmur duduk tu, lepa turun. Tu bung jatuh atah Kaabah. Ha, dah. Jatuh atah Kaabah. Nok royak katonyo, nah, Baitullah. Baitullah Kaabah denge Baitul Makmur atah langit tu, yo duk betul. Ha, yo duk samo. Ha, nah. Kemudie ibu bapok adik kakok semuo, bo sapa di Baitul Makmur tu, malaikat Jibril pun ambik air susu pulok wi kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam minum. Sebahagie bawoh nu lah, ambik air susu, ambik air tawa, ambik air sajo, lepah tu ambik air khamar, air arok. Nabi kito pilih ambik air susu. Nah, Nabi kito ambik air susu minum, gok, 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 gok. Lepah pado tu, nah, sudoh Nabi kito minum air susu gapo semuo doh, Nabi manusio ke, yo keno minum, keno make, yo buke malaikat. Ha, nah, lepah dio tu ibu bapok adik kakok semuo, tubik pado langit yang tujuh. Gi lagi. Ha, buke suk di langit yang tujuh deh. Nabi kito gi lagi. Nah, tubik pado langit yang tujuh pak, naik gi sapa di Sidratul Muntaha. Sapa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni ibu bapok adik kakok semuo, nah, tepak hok suk kalu kito naik atah langit. Nah, kalu tepak hok suk kalu hok atah turun. Kalu hok bawoh naik pun suk sini lah. Pehe dok? Gini. Misalnyo kato ni, ha, ni kito tu, kito royak ni, ha, nok banding apo? Ha, misalnyo kato ni, ha, ni Sidratul Muntaha deh, ni Sidratul Muntaha. Hok rak atah pado Sidratul Muntaha ke, kalu yo turun mari, yo turun suk sini. Kalu hok bawoh naik atah ke, naik atah suk sini. Makno katonyo Sidratul Muntaha ni ke seolah-olah jadi, apo kato, พรมแดน. Jadi sepade, jadi พรมแดน, เขตแดน. Hok rak atah turun mari suk sini. Hok bawoh, nah, naik mari suk sini. Pehe dok? Apo kato Sidratul Muntaha. Tepak suk. Tepak suk, lagu mano weh? Hok rak atah turun mari suk situ. Hok bawoh naik mari rak atah suk situ jugok. Ha, pehe dok tu? Pado situlah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, nah, napok. Nabi kito napok ado satu pohong kayu yang besa. Di Sidratul Muntaha tu Nabi kito napok pohong kayu hok besa. Lepah tu di bawoh pohong kayu tu ke ado pak air sunga. Pohong kayu besa Nabi napok, pah tu di bawoh pohong kayu tu ado pak air sunga. Deh. Ha, nah, satu air, nah, air sunga, air tawa. Yang duo, air sunga, air susu. Air susu ni ke banyok supo ngan air sunga doh. Nyatu supo ngan air tawa, air sajo. Yang duo supo ngan air susu. Yang tigo supo ngan air arok. Yang keempat supo ngan air nise madu. Pak sunga semuo Nabi kito napok di situ. Duduk di bawoh pohong kayu yang sangat besa. Nah, pah tu daung kayu dio tu ibu bapak dan kakok semuo, hok Nabi kito napok. Nah, daung kayu dio ni, so daung kayu ke, yo ado pohong besa ke, pohong di tepak duduk Sidratul Muntaha tu yo ado pohong kayu besa. Pah tu bawoh pohong kayu besa tu ke ado pak air sunga semuo. Pah tu daung kayu dio tu, nah, nok royak kato besa tok besa daung kayu dio tu, kalu kito hunga dengan kudo. Amik, nah, amik kudo hok hunga derah tu ke, hunga geduk, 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 70 tahung tok lepah lagi. Nok royak kato daung, so daung hok pohong kayu hok ni tu, 70 tahung tok bereti deh, kudo ni keno hunga. Geduk, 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 hunga, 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 70 tahung tok lepah lagi satu daung kayu. Ha, nok royak kato besa tu pohong kayu tu. Allahu Akbar. Pah tu di Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha ni lah tepak hok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam tengok rupo malaikat Jibril kali yang duo. Bo sapa di Sidratul Muntaha pup, malaikat Jibril, nah, dio wi Nabi kito tengok rupo asa hok malaikat Jibril. Yo Nabi kito tengok rupo asa hok malaikat Jibril, satunyo hari mulo-mulo hok buleh wahyu. Hari hok malaikat Jibril mari jupo ngan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pah tu suruh baco Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, hok tu kali. Kali yang duo ni, di male Isra Mi'raj, di maso duduk di Sidratul Muntaha. Ha, ke Nabi kito duduk di Gua Hira mulo-mulo. Pah tu di atah langit, nah, di Sidratul Muntaha kali yang duo. Nabi kito tengok rupo malaikat Jibril. Rupo malaikat Jibril ni ke ado sayak 600 sayak. Malaikat Jibril sendiri tu ke, malaikat Jibril ke ado sayak dio tu 600 sayak. Allahu Akbar. Kalu malaikat Jibril buko so sayak yo hok dio. Malaikat Jibril ado berapo sayak? 600 sayak. Kalu malaikat Jibril buko so sayak, heh, katuh abih dunio ni. แสงพระอาทิตย์, cahayo matahari nok culuh tok leh. Nok culuh mari tok leh. Katuk dengan sayak malaikat Jibril. Subhanallah. Nok royak kato besa tu. Nok royak kato besa. Allahu Akbar. Nah, lepah pado tu ibu bapak dan kakok semuo, malaikat Jibril alaihi salam bawok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam gi dale syurgo. Ha, nah, bawok Nabi kito gi tengok dale syurgo. Nabi kito gi tengok, Nabi kito buleh gi tengok doh, buleh gi lewo doh dale syurgo di male tu. Sebab tu male Isra Mi'raj male mulio. Nah, naik sapa langit yang tujuh, pah tu malaikat Jibril amik Nabi kito wak gi lewo, kito kecek mano doh wak gi lewo. Wak gi tengok dale syurgo tu bek no. Nah, bendo hok Nabi kito tengok dale syurgo, ibu bapak dan kakok semuo, hok Nabi kito royak tigo perkaro. Mugo Nabi biaso tengok doh male Isra Mi'raj dale syurgo tu. Nabi kato geno, hok aku tengok dale syurgo satu, hok mato tok biaso tengok atah dunio. Bendo dale syurgo ni molek, nah, molek semuo dale syurgo ni. Mato aku ni ke, mato manusio tok biaso tengok hok molek bade, hok molek dale syurgo. Mato hok tok biaso tengok, yang duo, lingo hok tok biaso denga, yang tigo, hok tok biaso litah dale hati. Ado dale syurgo. Molek tago mano dak tahu, Allahu Akbar. Nah, molek. Nah, hok ado dale syurgo tu. Hok tok biaso tengok ngan mato, hok tok biaso denga ngan lingo, hok tok biaso litah dale hati. Ado dale nikmat apo? Dale syurgo tu penuh. Allahu Akbar. Ha, nah, pah tu, nah, besa-besa rumoh-rumoh dale syurgo ni ke besa ibu bapak. Nah, tok supo ngan rumoh di atah dunio ni, rumoh molek, rumoh come, Allahu Akbar. Nah, besa, besa, besa. Deh. Kemudian ibu bapak dan kakok semuo, nah, Nabi kito pun gi tengok dale syurgo deh. Ha, Nabi kito tengok situ, tengok sini, banyok lah. Pah syurgo ni ke yo ado banyok lapih. Syurgo Jannatu Adni, syurgo Jannatul Khuldi, syurgo Jannatu Naim, syurgo Jannatus Salam, syurgo Ma'wa, syurgo Jannatul Jalal, syurgo Jannatul Firdaus. Oh, banyok syurgo. Nah, peringkak-peringkak syurgo tu banyok ibu bapok. Pah tu ore jate hok masuk syurgo ni ke, umur dio 33 selamo-lamo. Kito ore jate, sayo, puok kito semuo mama, masuk syurgo esok tok mati doh. Kito duduk dale syurgo tok mati doh nah. Pah tu umur kito taro mano? 33 tahun. Duduk kito ke umur 33 tahun sokmo sapa bilo-bilo tok mati. Nah, umur 33 tahun sokmo. Allahu akbar kabira. Pah tu rank kito ore jate dale syurgo ni ke, nah, banyok supo denga ore jate 100 ore. Nah, pehe dok? ความแข็งแรง kito ore jate ni ke dale syurgo esok supo denga ore jate 100 ore doh. Allahu akbar. Pah tinggi tu 60 hasta supo denga Nabi Adam alaihissalam. Ha tu. Pehe dok tu ibu bapok adik kakok semuo? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu di antaro. Lepah dio tu ibu bapok adik kakok semuo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi kito pun jale kok tu, jale kok ni. Pah tu, nah, yo ado satu air telago, namo air telago Al-Kausar hok Nabi kito napok. Satu air telago hok duduk atah langit tujuh. Telago hok ni ibu bapok adik kakok semuo, nah, tue telago ni ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, sapo-sapo yang minum air telago hok ni, dio tok akan dahago air selamo-lamo. Dok dahago doh air. Pah tu ibu bapok adik kakok semuo, air telago Al-Kausar ni ke, hok Nabi Muhammad kito sore yo. Nabi-nabi dulu tak ado air telago ni nah. Air telago Kausar hok duduk atah langit tujuh ni ke, hok Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam sore. Ore hok minum air telago Kausar ni ke, buleh masuk syurgo selamo-lamo. Sebab tu puok kito semuo mama, mitok wi kito buleh minum lako air telago Al-Kausar, insya-Allah taala, amin ya rabbal alamin. Itu di antaro ibu bapok dah, insya-Allah. Ha, tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habis itu. Kemudian ibu bapok adik kakok yang saya hormati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nabi kito jale pulok dah. Jale, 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 Nabi kito gi tengok nerako. Ha, Nabi kito gi tengok nerako, gi tengok syurgo. Nabi kito tengok habih. Tengok nerako pun Nabi kito gi tengok, syurgo pun Nabi kito gi tengok. Ha, nah, mulo-mulo gi syurgo dulu, gi tengok syurgo gapo sudoh doh. Nabi kito gi tengok nerako pulok. Ha, nerako pun ado sekso, ado gapo semuo nah. Oh, nok royak pagi ni tok habih pulok ibu bapok. Nerako lazo, nerako hutomah, nerako sakor, nerako hawiyah. Oh, nah. Ha, banyok, banyok, banyok. Nah, ha, pah tu amale wi selamat pado api nerako. Oh, banyok pulok. Allahu Akbar, sebab tu tok de deh kito nok oyak. Nah, cerito hok ni wi, nah, suk dah kato suk ke dok lah. Nah, kemudian Nabi kito pulok sallallahu alaihi wasallam jale-jale pulok, nah, kok kawase Sidratul Muntaha tu ibu bapok adik kakok semuo, ado satu tepak. Nah, ado satu tepak ibu bapok adik kakok semuo. Nah, apo panggil tu nah? Nabi kito jale, jale, jale sapa di satu tepak atah pado Sidratul Muntaha lagi. Sidratul Muntaha doh dah sini dah. Dak atah doh tu lagi. Ha, pah tu yo ado tahi uwe banyok situ. Nok naik pado sini lah malaikat Jibril alaihissalam weti. Malaikat Jibril alaihissalam duk jale ngan Nabi sallallahu alaihi wasallam ambik yak Mekoh lagi. Ambik yak Mekoh sapa di Masjid Al-Aqsa, pah tu naik atah langit nyatu, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, sapa di Sidratul Muntaha. Bo Nabi kito nok naik pado tu lagi. Tok sapa lagi ni. Tok sapa lagi ni. Nah, tok sapa lagi ni. Ha, nah. Bo Nabi kito nok naik lebih pado tu, malaikat Jibril keno bereti. Malaikat Jibril kato gano, "Aku tok leh gi doh ya Rasulullah. Nah, kalu aku gi lagi lepah pado ni, tubuh bade aku baka." Malaikat Jibril kato. "Tubuh aku baka," malaikat Jibril kato. "Anta wa rabbuka, ya Rasulullah. Nah, ya Rasulullah, mung denga Tuhe doh lepah ni. Mung Rasulullah denga Tuhe doh lepah ni. Aku tok leh gi doh. Kalu aku kace gi, kalu aku kace masuk gi ni, Tubuh ku ni ke, sayak ku 600 sayak ni ke, hancur habih, bakar habih. Ha, nah, lepah tu Nabi kito sallallahu alaihi wasallam gi sore pulok, jale sore pulok, sapa Mustawa. Ha, sapa di Mustawa. Mustawa ni ke tepak suk doh, ibu bapok. Ha, nah, pah di situ di Mustawa tu lah ado kole, ado kale duk tulih diri dio. Kale ni, nah, kale biaso mano dak tahu lah. Tapi Nabi kito napok kale tu duk tulih di Lauh Mahfuz. Kale duk tulih di Lauh Mahfuz. Gapo di Lauh Mahfuz ni? Di pape, supo ngan pape. Nah, pah tu kale duk tulih gapo semuo hok berlaku di atah dunio. Air ni, uje jatuh mano, hari ni berapo titik gapo semuo, tulih di Lauh Mahfuz lako. Sapo mati, sapo hidup gapo semuo, tulih di Lauh Mahfuz tu. Ha, nah, lepah dio tu, bo Nabi kito masuk dale, nah, awe sapa di, nah, dale tahi awe banyok-banyok tu, Nabi kito masuk, pup, sapa di Mustawa, Nabi kito gi sore doh lepah ni. Malaikat Jibril tak dok doh. Malaikat Jibril duk bawoh tu doh. Nah, tok leh gi doh. Nabi kito gi sore doh. Pah tu dale apo, Nabi napok ado satu ore duk lilak, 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 supo ngan ado ore. Nah, Nabi gamak kato ado yo sore yo. Tapi Nabi raso kato ado ore lain lagi sini. Ha, Nabi pun tanyo kato, "Sapo tu duk dale nur Arasy tu? Sapo engkau? Adokoh malaikat? Adokoh nabi? Adokoh rasul?" Mugo Nabi raso kato Nabi napok ore doh situ. Malaikat ke, nabi ke, rasul ke, sapo tu? Mako bunyi soro tubik mari kato, "Aku buke malaikat, aku buke nabi." Pah mu sapo? "Aku hanyo adolah seore laki-laki yang atah dunio dulu, aku duduk, nah, aku, nah, buleh duduk atah dunio dulu, aku duk sebut namo Tuhe sokmo. Aku buleh duduk mari di sini, aku buleh duduk sini ke, sebab aku di atah dunio dulu duduk zikir kepado Allah Subhanahu Wa Taala sokmo, hati duduk gantung denge masjid sokmo, aku wak baik kepado duo ibu bapok sokmo. Atah dunio dulu, aku zikir sebut namo Tuhe sokmo, duk sejik sokmo, wak baik kepado duo ibu bapok sokmo, mako aku buleh duduk di atah langit sini." Ha, tengok, masya Allah. Nah, buke malaikat, buke nabi. Ore biaso ni yo. Tapi dio gi sejik sokmo, dio zikir sokmo, dio taat kepado, dio wak baik kepado ibu bapok sokmo. Lepah dio tu Nabi kito sallallahu alaihi wasallam naik, nah, naik lagi sapa di Mustawa, sapa kepado Hadratul Qudsi. Sapa di Mustawa, sapa pado, nah, Hadratul Qudsi. Ha, sinilah, di tepak Hadratul Qudsi nilah tepak Nabi kito sallallahu alaihi wasallam buleh jupo ngan Tuhe. Ha, baru Nabi kito sapa tepak hok Tuhe suruh gi. Ha, duk jale mari, nah, banyok jauh lah ni. Nah, sapa atah pado langit yang tujuh. Naik sapa di Sidratul Muntaha, naik lagi sapa di Mustawa, sapa di Hadratul Qudsi. Ha, sinilah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam buleh jupo denge Tuhe. Buke Tuhe duk atah langit. Nah, nampak ke? Ha, Nabi kito nak gi jupo ngan Tuhe atah langit, Tuhe duk atah langit ni. Dok. Ha, nah. Tuhe saat itu suruh Nabi kito gi tepak yang tinggi. Buke Tuhe duk atah langit tu. Pehe dok ibu bapok adik kakok semuo? Nah, ha, Tuhe ni ke tak dok tepak, buke kato Tuhe duduk atah arasy, buke kato Tuhe atah langit, tak dok. Nah, ha, kito ahli sunnah wal jamaah keno pege kato Tuhe buke duduk atah arasy deh, buke duduk atah langit deh. Ha, tu. Mugo atah arasy, atah langit ni ke Tuhe wak ke. Arasy Tuhe wak. Pah kalu kito kato Tuhe duduk atah arasy, belum pado Tuhe nak wak arasy, Tuhe duduk mano, ha? Ha, tu pulok. Nah, sebab tu kito ore nak ahli sunnah wal jamaah, nah, Tuhe tak dok duduk atah arasy. Ha, tu. Jadi, ha, baru nah Nabi kito sapa, nah, di tepak hok Tuhe suruh gi. Sapa di, nah, apo ni, Hadratul Kursi, atah pado mustawa lagi. Mustawa tinggi doh tu. Atah pado mustawa, sapa di Hadratul Kursi. Baru sapa situ. Tak dok ambik maye lagi ni. Tak dok royak perintoh semaye lagi. Subhanallah. Walhamdulillah. Ha, sapa situ ibu bapok nah.